ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua atu pē mei heni, talangata ʻiate au, fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ko au ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama angamaheni ko ia mo kimoutolu ʻi he hoʻatā Pulelulu ʻo e uike kotoa pē. ʻI heʻene pehē ʻoku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu e polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. Pehē foki ki ha feituʻu pē ʻoku ke lava fanongoa mai ai ʻetau polokalama, ʻoku ʻoatu e talitali loto fiefia mo loto māfana kiate kimoutolu. Pea mo e fakatauange ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu. ʻI he taimi tatau ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa e Faifekau, Faifekau Salesi Vaka ʻoku ne ʻi he laine ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻE Faifekau, mālō ʻetau maʻu e hoʻatā ni, pongipongi ni foki eni ʻi Senē ʻAositelēlia na. Mou fēfē hake Faifekau, fēfē hake fāmili pea mo e ngāue ʻoku fakahoko pē mei ʻAositelēlia na, pea pehē foki, fēfē hake ʻa e kolomuʻa ʻa e konitinēniti. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, ʻa e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo hono Laumālie, koeʻuhi ko ʻene fakahoko kitaua ʻi he polokalama ʻo e pongipongi ni. Pea mālō muʻa ʻetau aʻusia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, tau kei ʻinasi ai hotau ngaahi fāmili. Pea ko e fonua ni Solo, hangē ko ia ʻoku hā he tafaʻa polokalama, ko ʻeta vakai ki he funga ʻo e fonua, ʻo e konitinēniti he ʻaho ni ʻoku malumalu ʻuha pē. Pea ʻoku ʻikai hā e laʻā, talu pē ia pea mei he maʻa hake ʻa e ʻaho, kae hangē pē ʻoku kiʻi tofuki pē ʻa e ʻea, ka ko hono moʻoni ʻoku māfana ʻaupito pē ʻea ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke taʻehā e laʻā pea pehē ʻoku ʻasi mai haʻane momoko, ʻikai. ʻOku māfana ʻaupito ʻa e ʻea pea ʻoku tofuki, ʻoku ʻikai ke toe fegaue ʻa e ngaahi ʻakau ʻo natula pea mo e meʻa kotoa pē. Pea ko e tuʻu ia ʻa e ʻea ʻi he fonua ni, ʻe Solo. Ko e fāmili, ʻoku nau lelei pē, fai ai pē ʻa e ngaahi fatongia angamaheni. Ko e kiʻi update pea mei heʻeta polokalama ki he palepale ʻoku kei longo pē. ʻA ia ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha fetuʻutaki mai. Ko e meʻa pē ʻoku mahino ʻi he taimi ni, ʻoku teuteu foki kuo ʻosi foki ʻa e foʻi māhina ʻe ono ʻo ʻemau kovi, ʻemau aleapau pea mo e inisiua ki he nofoʻanga. ʻA ia naʻa nau totongi foki ʻa e paʻanga ʻe 30,000, koeʻuhi ka mau kumi ʻe mautolu hamau nofoʻanga, koeʻuhi ko e foʻi pē fāmili ia he nofo hōtele, ko e pōpula ko ē ki he lao ko ē ʻa e hōtele. Pea naʻa mau hiki leva maʻu ʻa e nofoʻanga, manatuʻi ko ʻemau nofo he nofoʻanga ko ia lolotonga ʻoku tāpuni ʻa ʻapi, ʻoku mau nofo mautolu he malumalu e inisiua. Pea ko ʻemau nofo ko eni he malumalu e inisiua, naʻe ʻosi foki e māhina ʻe ono, ʻoku ʻosi ki he ʻaho 13 e māhina ka tuʻu, ka kuo nau tā mai ke toe, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻemau fetuʻutaki mo e builder, ko e talaange ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai haʻamau fetuʻutaki, he ko nautolu ʻoku nau fai e fetuʻutaki. Pea ko nautolu ʻoku tuʻu lotoloto ʻi he vā ʻo e kau builder, pea mo mautolu ko eni kau client ʻoku mau tangi atu koeʻuhi ko e maumau ʻo e ʻapi. Pea nau fakapapauʻi leva ʻo nau hanga ʻo process mai ke toe totongi ʻa e foʻi māhina ʻe ono kehe. ʻE Solo, manatu ko ʻemau nofo ko ē taimi ni ʻoku ʻikai ke mau totongi e fakamole, ʻoku totongi ʻe he inisiua. Koeʻuhi pea kuo pau ke nau totongi ʻe nautolu kae ʻoua kuo tuʻu homau vaʻe ʻi homau kelekele. Pea ko e ʻosi eni e māhina ʻe ono e aleapau ki he ʻaho 13 ʻo Maʻasi ʻo e taʻu ni. Pea ʻoku mau hanga atu leva ke toe māhina ʻe ono foʻou, ʻa ia ko e toe 40,000 kehe te nau totongi mai kia kimautolu. ʻA ia ko e tuʻunga ia ko ē ʻoku ʻi ai meʻa. Totongi fakataha mo e storage. ʻA ē ʻoku fetuku ʻemau nāunau pe ko e fanga kiʻi veve kotoa ʻo ʻapi ni ʻo ʻave ʻo tuku ai. ʻOku nau totongi fakakātoa. Haʻu kātoa e payment ko ia ʻa eni ʻoku hanga kimuʻa he ʻaho 13 ʻo e māhina ka tuʻu, kuo pau kuo ʻosi maʻu hano mau nofoʻanga ke toe hoko atu ki ai. Solo, ko e update pē ia, ka ko e tafaʻaki ko ē ki he langa, pea mo e ʻū meʻa ko ia, ʻa eni ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku Sio loea Kanisolo, pea sio loea leva pea mo mautolu. Ka ke manatu Solo, ʻoku ʻi ai pē loea ia ʻa e puleʻanga. Ka ke manatu ko e luelue atu eni ia ke fakahaaʻi ʻa e totonu ʻa e masiva, mo e totonu ʻa e tangata, ki he ngaahi maumau fakaenatula ʻa ē kuo tuʻutuʻuni ʻe he puleʻanga mo ʻenau ngaahi pisinisi, ke fai ha maluʻi ka mau totongi atu, ka nau maluʻi kimautolu. Pea kapau leva ka mau totongi atu mautolu ka ʻikai ke nau fai ʻenautolu e maluʻi, pea ʻe anga fēfē leva, ʻuluaki ʻoku ʻikai ke fakalotu ia. Kae kehe, ko e kiʻi update pē ia Solo, ka te ta luelue pē he meʻa mālie, koeʻuhi ʻo aʻu ki ha tuʻunga ʻe fai ha fehaʻaki ai ʻa e puleʻanga pea mo e keisi. Pea te ta toki maʻu mei ai, ko e ʻOtua ia, pe ko e tēvolo ia. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku fakafiefia maʻu pē ʻeta talanoa ki he anga e tuʻu ko ia e fāmili pea mo e palopalema ko ē naʻe hoko ki homou ʻapi nofoʻanga pea kuo ta fononga mai ʻo ʻosi e taʻu kuo ʻosi haʻu ai. ʻOku ou tui ʻoku muimui lelei pē he kakai ʻa e founga hangē ko ʻeta fakatalanoa ki ai Faifekau. Ko e meʻa lelei ʻa e talanoa ki ai ki he kakai ʻoku nau uesia he palopalema tatau, pe te nau toki uesia ai. ʻOku ʻi ai pē hanau fakaʻileʻila ki he ngaahi founga ko eni ʻoku fai ʻaki ʻa e ngāue ko eni. Hangē ko ē kuo ke tuku mai, ko e tataki ʻa e ʻOtua, pe ko ʻene fakaʻosinga, pe ko e meʻa ko ē ʻoku fetafaʻaki ʻoku haʻu mei ai ka ke tuʻu ia ʻa e nofoʻanga he taimi ni. Ko e, Faifekau, ko e tuʻu foki ko eni mei Tonga, ʻoku ou tui ko e taha ia ʻa e meʻa mahuʻinga pē mei Tonga ʻi he taimi ni, kuo declare foki ʻe he Minisitā ko e Moʻui, pea mo e Puleʻanga Tonga ʻoku tō e toʻu mahaki Tonga ko e mofu tengi. ʻOku ou tui pē ko e ko ha toʻu mahaki eni ʻoku foʻou ʻaupito, ʻoku ou tui ngaahi taʻu kimuʻa ʻaupito, naʻe lava pē ke ʻasi mai e faʻahinga mofi ko eni, ʻoku nau pehē ko e mahaki ko eni, ʻoku lahi taha hono fetuku holo he namu. Pea ko e taimi ʻoku nau talanoa ai ko ē ki he mofu tengi, talamai kuo ʻosi maʻu atu e toko fiha hē, maʻu atu e toko 30 ʻi 20 ʻi Vavaʻu, maʻu atu e toko fiha ʻi fē. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia he taimi ni kuo kamata ke ʻalu e fakakaukau ia ʻa e niʻihi ki he taimi ko ē naʻe tō mai ai ko ē ʻa e Covid. Ko e ʻuhinga hono declare ko ē ko e mahaki eni kuo tō mai ki he fonua, kamata ke ngāue e fonua faifai. Ko ʻene tuʻu ko ia e Faifekau ko e taimi faingataʻa ia, ko e ʻuhinga kuo ʻasi e mofu tengi ʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e ko ha pehē ia kuo tauteaʻi ʻa Tonga ia. Ko e ngaahi fonua lahi mahalo kuo ʻosi ʻasi holo pē mo e ngaahi fonua lahi he Pasifiki kuo ʻosi declare ai ʻa e mofu tengi. Ka ko e ʻeke atu Faifekau, vakai, ko tau aʻu mai ki he kuonga ko eni, kuo tapupū holo e toutou ʻasi hake ngaahi mahaki, ki ʻasi hake puli atu ia, kuo ʻasi hake meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā, Faifekau, e tupunga ko ē, kuo tau lahi pehē ai e ngaahi mahaki kehekehe, kuo ʻasi mai ia he ngaahi ʻaho ni, ki tautolu Faifekau, ē? ʻIo. Mālō ʻaupito e Solo pea ʻoku ta talanoa pē foki taua ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi maʻu fakahā pe ko e tala fakavīsone. Ko ia naʻe foʻou foki ia ki he ngaahi polokalama fakamītia, ke ʻi ai ha taha ʻe lea hangatonu mai ko e fekau eni mei he Laumālie. Pe ko e fekau eni mei he ʻOtua. Ka ke fakatokangaʻi hono pae takuʻi ʻa e fekau, ka te tau foki pē tautolu ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Sai. Ko e mahaki fakaʻauha naʻe ʻosi fakatokanga ʻe he polokalama ni ia he taʻu ʻe 2018, 2019, ʻoku ʻikai ke finangalo ʻa e Laumālie ia ke huhu ʻa Tonga. He ko e pau, he ʻaki e ʻuhinga ko eni. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai loto pe finangalo ʻa e ʻOtua ke huhu ʻa Tonga. ʻOsi ko ia ʻoku tuʻuaki ʻi he WHO ke huhu ʻa māmani kātoa kātoa. Ke taʻofi ʻa e palopalema. Ko e ʻuhinga eni Solo. Naʻe ʻomi e fekau ia ke tala ki Tonga, ʻoku ʻikai maluʻi ʻa e mahaki ia ʻe he tangata ʻi Tonga. ʻOsi ʻave ʻe Tupou ʻUluaki ia e fonua, mo e tangata, mo e fefine, ʻo inisiua ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke huhu ʻa e puleʻanga Tonga. He ʻoku malu ʻa Tonga ia mei he. ʻE Solo, ko e fanga kiʻi mahaki, mo e fanga kiʻi liliu ko eni ʻoku hoko, ʻo hoko mai e vela. Ko e ngaahi vela ʻoku ʻikai tonu ia ke hoko. Ko e tāfea. Ko e fanga kiʻi meʻa, ko e tōtuʻa ia e talangataʻa mo e fiepoto ʻa e tangata. Pea kapau kuo tau aʻu ki he fanga kiʻi mahaki ko ia, fakafetaʻi Solo koeʻuhi ʻoku kei fakatokanga pē ʻOtua. ʻIkai ala mai e ʻOtua ha meʻa ke fakatautonu kia tautolu, ke tau hangatonu pē heʻetau moʻui lelei ki faʻitoka. Ka ʻoku hanga ʻOtua ʻo tuku mai e fanga kiʻi mokimokiʻi meʻa ke fafangu ʻaki e tangata. Moua! Sai. Sio heni. Ko e tūʻulu pē ko ē kau poto hanga ki he mahaki ko e mofu tengi. Solo, ko e Tohi Tapu ia ʻoku ʻikai ko e mahaki, ko e mofu tengi. Ko e vai. Fakatonga e foʻi vīsone ʻe tolu naʻe ʻoatu. Afi, mate, vai. Pea ʻosi atu e fuʻu taʻataʻofi atu ʻa Kalifonia he afi. Naʻa tau mamata kotoa pē, ka naʻe ʻosi tala ia he maʻu fakahā. Pea tō mai e vela, tō mai e vela, vela he fonua kotoa pē. ʻIkai ngata ai. Hū mai leva, ko natula kātoa ia, kātoa, kātoa e meʻa ko eni ʻoku te ta talanoa ai, ʻe foki kotoa pē ki heʻeta kaveinga he ʻaho ni. Ko e māfimafi ʻo e ʻOtua. Naʻe anga fēfē ta fokotuʻu e foʻi kaveinga ko ia. Ko e māfimafi ʻo e ʻOtua. Ka ko e, ta fokotuʻu pē, pea kamata ʻeta talatalanoa he fuʻu fakamanavahē ʻo e māfimafi ʻo e ʻOtua. Solo, ko e toʻutangata mo e lotu e ʻaho ni, ko e fakaʻamu. ʻE sai pē ia, kapau ʻe tāpuni e falelotu ia, ʻo toe fai ha lotu. Ka tau hanga ki he ʻOtua, he ʻoku ʻuhinga ʻetau sio kehe mei he ʻOtua ko ʻetau femoʻuekina tautolu he polokalama ʻi falelotu. ʻO tala e hiva, ʻa e tala e feilaulau, ʻa e tala e misinale, ʻa e tala e tuku moʻui, ʻa e fakamatala e vahe 10, kātoa, kātoa ngaahi meʻa ko ia. Fai ia ʻe tautolu, ka tau sio kehe tautolu mei he māfimafi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻuhinga ai Solo ʻeku fakalanga talanoa. Fakatokangaʻi e palopalema ʻa Tonga, ko hono fafangu ʻa Tonga. ʻAki, ʻoku fafangu ʻaki e hā? ʻOku ʻikai ko e mofu tengi. Ko e vai. ʻIkai ke fai he puleʻanga ha ngāue ke nau fakatokangaʻi, ʻoku fakatupu e mahaki pea mei he vai. ʻOhi, ʻo foki naʻe lahi ange vai Tonga he ʻuha. Pea fonufonu he feituʻu kotoa pē. ʻA ia ko ʻetau taʻetokanga ke fakamaʻa e vai ke mahino e feituʻu ʻoku ʻave vai ʻo tuki ai. Kae lava ke mōmō e funga e fonua, ke ʻoua maʻu ha faingamālie ʻo e namu, pea mo e mahaki ke hū mai ai. ʻA ia ko e palopalema, sio, malanga pē kau poto ia tuhu ki he mofu tengi. Kae talu e lea atu e polokalama ni, ko e vai, ko e vai, ko e vai, ʻe mate ai tangata. Solo, kau fakafoki atu. Mālie ʻaupito, Faifekau, ko hono ʻo hanga ʻo koneki mai ʻa e fakakaukau ko eni mo e meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga he mofu tengi. Pea mo e ngaahi vīsone ko ia kuo fai ki ai e talanoa e polokalama ke hangē ko e talanoa ko e vai, ko e afi, ē. ʻE Faifekau, ko e meʻa tatau foki ʻoku hoko he taimi ni ʻi Tonga, ʻikai ke ngata pē he tō e toʻu mahaki, ʻoku ongo mai ʻa e kamata ke talanoa e ngaahi potungāue ko ē ʻoku nau tokangaʻi kelekele ke hiki ʻa e totongi lisi ko ē kelekele ki ʻolunga. Naʻa ta polokalama foki kimuʻa Faifekau naʻa ta talanoa ai ki he fehuʻi ko ē ko e meʻa ʻave meʻa Sisa kia Sisa pea ʻave ʻa e koloa ko ē ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua pea naʻe mahino e fakakaukau ko ē hano vete ko ia. Ko eni ʻoku ongo mai ʻa e, ʻoku ʻikai ko ha lao ia, ko e anga pē ʻenau fokotuʻutuʻu ʻo mai ke fanongo ki ai e kakai. Mei he kau taki ia, mei he department ko eni ʻa e vaʻe fonua. Nau pehē naʻe sēniti pē 80 ʻetau lisi kelekele he taimi ko ē. Ko e taimi ni ʻoku, ko e fakahō mai ki he 2025 kapau ʻe fakamahuʻingaʻi, ʻoku totonu ke tau hiki hake ʻo 800. Ka ʻoku ou sio ki he kakai ʻoku nau taʻefiemālie, neongo ʻoku teʻeki ai ke tali eni ia he puleʻanga ko eni, foʻou ko eni, palēmia ko eni, mo ʻene kapineti, ʻa e fakakaukau ko ia. Ka ʻoku taʻefiemālie pē kakai ia, ʻi ha faʻahinga talanoa, ʻoku huʻuhuʻunga mai puleʻanga ke nau fakakaukau, ke nau ala ki ha lisi ʻo e kelekele, ki ha kelekele. ʻOku nau pehē ko e kelekele, ʻoku ʻikai totonu ke kau ia ʻi he ala ki ai ha faʻahinga faʻunga puleʻanga, ko e ngaahi ʻoku tuʻutuʻuni heʻetau konisitūtone ke ʻoua ʻe fai ha ala ki ai. ʻE Faifekau, fēfē ʻa hoʻo vakai ki ai e tafaʻaki ko e folofola he ʻoku lahi foki e talanoa e folofola ia ki he ngaahi kelekele, mo e vahevahe kelekele, mo e hiki holo e fānau, mo e fekau ke nau tukuange honau fonua, ka nau ʻalu nautolu ki ha fonua kehe, kelekele foʻou ia. ʻOku fēfē ʻa hoʻo vakai ki ai mei he taimi ʻoku tau talanoa ai, kamata ke hohaʻa e kakai ke talanoa ki hotau kiʻi kelekele ko ē ʻi Tonga? ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo pea ʻoku kau ia ʻi he talanoa ʻoku fuʻu fihi, ē? Pea ʻoku ʻuhinga ʻene fihi, Solo, ʻoku ʻuhinga ʻene fihi, he ko e kelekele ia naʻe ʻikai ke kamata fakatau, ka ko e kelekele ia naʻe tufa. Ko ia. Manatuʻi ʻe koe, ko e hili pē ʻa e tau fakalotofale ʻa e kau houʻeiki. Pea mahino leva kuo fakamāʻopoʻopo ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e fonua. Pea ko e foʻi kaveinga ʻa ko ē naʻe fai ʻaki e fakamāʻopoʻopo ko hono tufa taʻetotongi e kelekele. ʻOku ʻasi pē ia he hisitōlia, pea kapau te tau fekumi ki he ngaahi tohi lahi, ʻoku ne hanga ʻo fai ha tuʻutuʻuni ʻo fakatuki e kelekele, heʻikai te mou maʻu ʻe moutolu ʻi he tuʻutuʻuni ʻa Tupou ʻUluaki ke fakatau e kelekele. Sai, ko e kamataʻanga ia ko hono tufa e kelekele. Ko e fehuʻi leva mei he polokalama, pea ʻoku anga fēfē leva hoʻomou pehē ke tau hikihiki tō ʻi he mahuʻinga ʻo e taimi ki he kelekele naʻe tufa pē ke moʻui ai. Ko e foʻi ʻofa fakaʻotua ia, Solo. ʻA e foʻi ʻofa naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. Pea ko e meʻa kelekele pē taha, ko e kelekele pē ʻe taha ʻoku ʻikai ke mafai e tuʻi ke ne hanga ʻo toʻo e kelekele, he ko e kelekele, ko e foaki ia ʻene kui. Foaki ia e kui ʻa Tupou Ono. Pea ko e foaki ko ē ʻa e kui ʻa Tupou Ono, tapu mo Tupou Ono. Heʻikai ke ha toe puleʻanga fakatuʻi ʻo hokohoko mai he tuʻu ʻa Tupou ʻUluaki, te nau hanga liliu e foʻi konisitūtone ko ia. ʻE tuʻu ia ʻo taʻengata, pea ʻe tuʻu ia ʻo paʻanga ngalu. Ko e meʻa ko ē ʻoku hohaʻa ai e toʻutangata, ʻe Solo. Ko e paʻanga. Ko e paʻanga. Ko e ʻekonōmika. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻekonōmika ʻa Tonga ia naʻe fatu ia mei he paʻanga. Ko e ʻekonōmika ʻa Tonga ia naʻe fatu ia mei he ʻofa. Uho e Tohi Tapu ko e ʻofa, pea foaki e kelekele. Pea ʻoku ʻikai kau ia he konisitūtone, ko e tau pehē pē ke tau faʻu konisitūtone. Toʻo e kelekele ia tuku ki he tafaʻaki he ko e koloa ia ʻEne ʻAfio. Pea ʻoku ou tui, Solo. Tupou ʻUluaki, Tupou Ua, Tupou Tolu, Tupou Fā, Tupou Nima, Tupou Ono eni. Pou eni ʻe ono e taloni. Heʻikai pē finangalo ʻa e tuʻi ia ke fakatau hono kelekele. Ko e kei nofo pē he foʻi meʻaʻofa fakaʻotua naʻe fai ʻaki e foaki, ko e tufa e kelekele. Pea ʻoku hala ia, kapau tau ʻai sēniti ʻe valu noa, mālō pē ko e ʻuhinga ko e fakalakalaka ʻo e ʻekonōmika. Ka heʻikai ke tau lele tautolu ʻi taimi. Pea ʻikai tau lele tautolu ʻi ʻekonōmika ʻo taimi. ʻI he kelekele, he ko e foʻi koloa kovinānite ia ʻa Tupou ʻUluaki pea mo e ʻOtua. Kau fakafoki atu, Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau. Fakamālō atu ʻi he fakamaama ko ē ʻoku ke fakahoko mei he tafaʻaki ko ia ʻa e folofola he anga vakai ki ai ʻi he fanga kiʻi ʻīsiu ko ia ʻoku mapuna hake pē mei Tonga. Ka ta foki mai muʻa ki heʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, Faifekau, ko e hangē ko e kaveinga ko ē kuo tuku mai, ko e mafi, pe mafimafi ʻo e ʻOtua, ka te u fakafoki atu kiate koe ke hoko atu ai ʻeta polokalama. ʻIo, Solo, mālō ʻaupito maʻu faingamālie ka ta hoko atu muʻa ke fakaʻosi ʻeta kiʻi polokalama ʻi he pongipongi ni. Pea ko e kaveinga pē ia ʻoku ta ʻunuʻunu mai mo ia ʻi he ʻaho ni, ʻa eni pē naʻe kamata ʻeta fakalāngalanga talanoa, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e kiʻi konga siʻi ʻoku malama mei ai e maama ʻo ʻeta kaveinga. Ka koeʻuhi kau foki muʻa ki heʻeta polokalama, ko e mafi ʻo e ʻOtua. Tuʻu ko ē naʻe foʻi lea mafi, ʻoku tuʻu taha pē. Pea ka ʻoku lahi ange ʻo hono fakamatalaʻi ʻe he Tohi Tapu ʻo pelu ua e foʻi lea ko e mafimafi ʻo e ʻOtua. Ko e mafi ko e toʻa. Ko e mafi ko e helo. Ko e mafi ko e mafai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fakangatangata. ʻOku ʻikai mauea. ʻa e māfimafi pe ko e mafi ʻo e ʻOtua. Pea ko e tuʻu ʻa e fatu ʻo e ʻunivēsi naʻe fatu ʻaki ʻa e mafi ʻo e ʻOtua. Pea ko e mafi ko ia ʻo e ʻOtua naʻe kamata pē ia mei he kamataʻanga. ʻA e faʻahinga mafai ko ia, ko e folofola pē pea hoko. ʻA ia ʻoku hā ia Sēnesi vahe 1 veesi 1, ʻi he taimi naʻe kaupoʻuli pea naʻe fakapoʻuli ai funga e loloto. Pea ongo mai e leʻo ke maama mai. Pea ko e foʻi maama ko ia, ko e kamata ia ke hā mai e mafi ʻo e ʻOtua. Pe ko hono māfimafi. Kae kehe, ko e talanoa he polokalama ia ʻo e ʻaho ni ʻoku talanoa ia ʻi he lēsoni ʻo e hā fakakehe. ʻA ia, talanoa ko e lēsoni pē eni ʻo e uike ni, ʻoku ta polokalama ai, pea ko e ta talatalanoaʻi eni ʻa e mafi ʻo e ʻOtua pe ko hono māfimafi. Koeʻuhi pea mei he lēsoni pē ʻoku tau anga maheni ki ai ʻi he uike ni. Ko e talanoa ko ia, ko e ʻOtua ʻoku moʻui, pea ko e tokotaha ia ʻoku taʻemate. ʻOku ʻikai hano kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai hano ngataʻanga. Ko e ʻOtua ʻo taimi, ʻoku ne pule taʻefakangatangata ʻo aʻu ki heʻene paʻanga ngalu ʻo taimi. Ko e talanoa eni ia ʻo e hā fakakehe, ta hoko atu ki ai. Ko e ta hoko atu eni ki he talanoa ʻo hili ʻa e ʻaho ʻe valu, ʻo ʻene ngaahi lea, naʻa ne ʻave ʻe Sīsū, talanoa eni ki he ʻAlo, kia Sīsū. Ka ke manatuʻi, ko e ta tefitoʻi kaveinga ʻoku ʻikai ko e nofo ʻia Sīsū, nofo he ʻOtua. Ko e ʻOtua, ko e mafi, pe ko e māfimafi ia. Ko ia ʻe pule laulōtaha, ko ia ʻe pule taʻeliua, taʻeliliu, ʻi ha kuonga mo ha toʻutangata, kae fai ʻo paʻanga ngalu. Ko e ʻOtua ʻoku moʻui, pea ko e talanoa ko ē ʻo e hā fakakehe, hili ʻa e ʻaho ʻe valu ʻo ʻene lea naʻa ne ʻave ʻa Pita mo Sione mo Sēmisi ki he moʻunga ke fai ʻenau lotu. Pea nau hake ai ki he moʻunga ko ia ʻoku ui ko e moʻunga ko ʻOlive. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa nau ō ai ki he moʻunga, pea lolotonga ko ē ʻa ʻene lotu, ko e ō ko e taumuʻa ko e lotu. Pea lolotonga ʻenau ʻi he funga moʻunga, kuo hā fakakehe fōtunga ia. Pea ko hono kofu ʻona ia kuo hinaekiaki. Pea tatapa ʻa e ngingila ʻo hono kofu ʻo hangē ha ʻuhila. Solo, ko e kamata eni ke hā mai māfimafi, ē? Ko e kamata eni, ko e talanoa eni ʻo e hā fakakehe, te tau fakamanatu he Sāpate ko eni. Ka ko ʻene kamata eni ke tātānaki mai, ko e kamata eni ke hā mai e māfimafi ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua he faʻahinga e tangata. ʻOku ʻikai ke tafoki pē ʻOtua ʻo hā kakato mai. He ʻauha e tangata ia. ʻOku ʻikai malava e tangata ia ke sio ki he nāunau e ʻOtua. Ka ke sio ki he anga e tukutuku mai ʻo e māfimafi, pe ko e mafi ʻo e ʻOtua. ʻOmi pē he kamataʻanga moʻunga fakakehe, ʻomi pē ʻi he liliu e fōtunga ʻo Sīsū. Pea ʻikai ngata he liliu hono fōtunga, ka ko hono teunga, pea ko hono kofu, naʻe talanoa ʻa e folofola ʻa Luke ia ʻi heʻene malanga, pehē ʻe Luke ia, naʻe fetapatapaki. Pea naʻe ngingila, pea tatapa ʻo hangē ha ʻuhila. Ko e ngingila, ko e tatapa, pea mo ʻene kātoa, kātoa e nāunau, ko ia ko e nāunau ia ʻo e liliu. Change. Kuo pau, ka ʻi ai ha meʻa ʻe liliu, ko e meʻa ia ʻoku fakaofo. Pea ko e meʻa ko ē naʻe ofo ai ʻa Pita mo Sione mo Sēmisi, ʻi heʻenau ʻi he moʻunga ko ʻOlive, koeʻuhi ko e hā fakakehe, liliu e fōtunga ʻo Sīsū. Pea ʻikai ngata liliu hono fōtunga, ka liliu mo hono teunga. ʻo hina e ekiaki, pea tatapa, ʻo ngingila ʻo hangē ha ʻuhila. Kātoa, kātoa, ʻa e ngaahi fakaʻilonga ko eni. Ko e kamata eni ke hā mai ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua. Pea tā ko e ongo tangata naʻe fai ʻena talanoa pea mo Mōsese, pea mo ʻIlaisiā. Ko e ʻosi pē ʻa e hā ngingila e fetongi mo e liliu, fōtunga mo e teunga ʻo Sīsū, hū mai leva e konga ʻao ʻo ne hanga fakapuliki ʻa e fofonga ʻo e matelie. ʻA ia, ko e fofonga ʻo Pita, fofonga ʻo Sēmisi, pea mo e fofonga ʻo Sione, manatuʻi ko e sino matelie ia. Hū mai leva konga ʻao he taimi ko ē, ʻo e liliu ko ē teunga ʻo Sīsū, pea matafi ange ʻao ia kuo tuʻu ʻa Mōsese ia honau lotolotonga, pea mo ʻIlaisiā. Ko e ʻuhinga naʻe hū mai ai e konga ʻao. Ko e saliote fononga ia ʻa e ongo māʻoniʻoni ko eni, ko Mōsese mei he fakafofonga e tohi lao, pea mo ʻIlaisiā mei he fakafofonga ʻo e tohi palōfita. Matafi ange e konga ʻao kuo tuʻu e ongo tangata ko eni. Ko e ongo tangata ko eni, kuo nau ʻosi laumālie taha nautolu mo Sīsū. Kuo nau ʻosi tuʻu ʻaki nautolu e teunga ʻo e ʻEkisoto. Ko e teunga ʻo e ʻEkisoto, ko e teuteu ke hiki atu. ʻA ē naʻe tala kia Mōsese ki ʻIsipite. Teuteu he pō ni, 12, kuo tau ʻEkisoto pea mei ʻIsipite ki Kēnani. Kae kehe, ko ʻeku lave ki ai Solo koeʻuhi ko e talanoa ko ia, ʻa ʻene ʻalu hifo e talanoa ʻo aʻu ki he hā fakakehe. Ko e liliu e fōtunga, pea mo e kofu mo hono teunga. Pea ʻikai ngata ai, kae hoko mai e ongo tangata ʻi he ʻao ʻo na tuʻu ʻi he tafaʻaki, matafi ange konga ʻao kuo tuʻu ʻa Mōsese, ʻIlaisiā pea mo Sīsū. Ko e toluʻi toputapu eni ʻo e fakakehe. Ko Mōsese ko e fakafofonga e lao. Ko ʻIlaisiā ko e fakafofonga e tohi palōfita. Pea ko Sīsū ko e fakaʻilonga ia ʻo e ʻOtua mo hono māfimafi. Pea tā ko e ongo tangata naʻe fai ʻena talanoa pea mo Mōsese pea mo ʻIlaisiā. Sio, femahinoʻaki ʻa Sīsū ia mo ʻIlaisiā mo Mōsese. ʻIkai mahino ia kia Pita, pea mo Sēmisi, pea mo Sione. He ʻoku nau talanoa nautolu honau lēvolo. Talanoa fakalaumālie nautolu. He sino fakalaumālie. He fakakaukau fakalaumālie. ʻI he meʻa kotoa pē, nau talanoa nautolu he mālohi ʻo e māfimafi. Solo, fakatokangaʻi e ta kaveinga, ko e māfimafi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ke fakatokangaʻi e ta talanoa, ʻoku ta talatalanoaʻi mai ʻa e kakano, pea mo e taimi ʻoku hū mai ai e māfimafi ʻo e ʻOtua, ʻo feʻao mo e tangata. Pea ʻikai ngata ai. Pea ko Pita mo kinaua naʻa na ʻiate kinautolu, kuo kamata ke nau tulemohe kotoa pē. Ke fakatokangaʻi pē Solo, e taimi ko ē ʻoku tau ō ai ʻo matafaiva, ē? Neongo hono tuʻuaki mai ha foʻi faiva mālie, ka koeʻuhi, ko ʻetau fakaʻamu foki ʻa tautolu ke tau ō atu pē, pea kamata leva he tau kei ʻā ʻa e faiva mālie. Ka tau atu foki tautolu, ʻoku fiemaʻu foki he kautaha faifaiva ia, ke hū ha kiʻi muʻa ha fanga kiʻi faiva kāsete. Pea hanga leva he fanga kiʻi faiva kāsete ia ʻo fakatulemoheʻi kitautolu. Ko e anga e ongo naʻe ʻia Pita, Sēmisi mo Sione. Ko ʻenau ongoʻi, ʻoku ʻikai haʻanau fetaulaki ʻanautolu, pea mo e talanoa ʻa e foʻi toko tolu ko ē. ʻA e Mōsese, ʻIlaisiā mo Sīsū. Pea kuo kamata ke nau tulemohe. He ko e ʻuluaki, kapau te tau ō nofo ha meʻa ʻoku ʻikai mahino kia tautolu, kapau ʻoku ou vale he lea fakapilitānia, ka u ʻalu ʻo tangutu ha malanga fakapilitānia. Ko e meʻa pē hoko ko e tulemohe ʻoku ʻikai mahino kiate au ia e meʻa ʻoku fai. Ko e meʻa tatau, ʻa ē ʻoku ʻuhinga ki ai, pea naʻa nau tulemohe foʻi toko tolu ia. He lolotonga ko ē ʻenau tule mohe, mahino leva, ʻikai mahino kia kinautolu ʻa e ʻEkisoto naʻe ʻuhinga Sīsū ke ʻave ke nau sio ai. Ka naʻe ʻi ai e kaveinga ē naʻe ʻave ai kinautolu ē Solo. Naʻe toʻo ʻe Sīsū ʻa Pita, Sēmisi mo Sione ko e kau fakamoʻoni. Ko kinautolu e kau fakamoʻoni. Fakatokangaʻi e lea ʻo Falehopo, ko e fakamoʻoni kotoa pē, pe ko e evidence kotoa pē ʻoku ʻave, kuo pau ke tokotaha, kuo pau ke tokoua pe tokotolu. Heʻikai ke fuʻu maʻu ha fakamoʻoni ʻo ha tokotaha. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo fai e foʻi lao faka-Mōsese ko ia. Toʻo e foʻi tokoua pe ko e tokotolu. Sai, toʻo ai ʻa Sione, Pita, Sēmisi. ʻOsi fakalao ia ke nau hifo mei he moʻunga Heamoni ʻo fai ʻa e fakamoʻoni. Kātoa, kātoa e ngaahi foʻi kaveinga ko eni, ko e mafimafi kotoa eni ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ʻi he taimi pē ko ē naʻe ongo mai ai e leʻo pea mei he langi, ko e ongo mai e leʻo ko ia naʻe pehē. Fakatokangaʻi ange Solo. Ko hoku ʻAlo pele ena, kuo u fili ke mou fakaongo kiate ia. Ko hoku ʻAlo pele ena, kuo u fili ke mou fakaongo kiate ia. Ko e hā mai eni e mafimafi ʻo e ʻOtua. Ko e hā ko ia, hā mai ʻa Sīsū. Fakatokangaʻi ange. Lava pē ʻe he mafimafi ʻo e ʻOtua ia ʻo fakaava ʻa hēvani. Fakaava ʻa langi. Fakaongo mai e leʻo. Ko e leʻo hangē ha leʻo ʻo ha tangata. Ka ko e ʻOtua ia, mo hono mafimafi. Ko hoku ʻAlo pele ena. Kuo u fili, mou fakaongo kiate ia. ʻOku mahino ko Sīsū, ko e tokotaha pani. Ko e ʻuhinga e fili. Ko e fili, ko e finangalo ia e ʻOtua. Ko e finangalo e ʻOtua, ke ne pani ʻa Sīsū, ko hono ʻAlo, tofu pē taha, naʻe fakatupu. Pea ongo mai leva e foʻi leʻo. ʻOku ta fakatokangaʻi e taha ʻo talanoaʻi kātoa e foʻi potohi kātoa ko eni ʻo ʻalu aʻu. ʻE ʻosi ange ko ia, ko e veesi kotoa pē ko e mafimafi ʻo e ʻOtua. Hā mai ko e mafimafi ʻo e ʻOtua. Pea tā ne ongo mai, pea naʻe fai ʻa e talanoa, ko Mōsese, pea mo ʻIlaisiā. Pea naʻa na hā langilangiʻia kinaua, ʻo nau alea ki he ʻEkisoto. Fakatokangaʻi e foʻi alea naʻa ta lave ki ai he kamata. Foʻi alea ia ko eni naʻe ʻuhinga e tule mohe e foʻi toko tolu. ʻIkai mahino ia kia kinautolu. Pea ko ʻenau alea ena e foʻi toko tolu. Ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko Mōsese, ko e fakafofonga e tohi lao. Pea mo ʻIlaisiā ko e fakafofonga e tohi palōfita. Pea ko ʻenau alea ena. Ko ʻenau alea ki he ʻEkisoto, ki he taimi ʻe hiki atu ai ʻa Sīsū mei he kolosi ki he fonua pe ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ē ʻoku ʻi ai lolotonga ʻi ai ʻa ʻIlaisiā mo Mōsese. Ko e foʻi vahaʻa hala ko ē ʻo e fononga ʻa ʻIsileli pea mei ʻIsipite ki Kēnani, ko e foʻi vahaʻa hala ko ia, ko e taʻu ʻe 40. Ko e foʻi ʻEkisoto ko ē ʻe fai ʻe Sīsū he kolosi. Ke ne pekia, pea ne toetuʻu, feʻunga mo e ʻaho ʻe 40. Fakatokangaʻi ange, ko e meʻa kotoa pē naʻe hifo ʻa Sīsū ʻo fai, ko e mafimafi ʻo e ʻOtua, pea ʻoku tonu ʻi he Fuakava Motuʻa, pea haʻu pē ia tonu ki he Fuakava Foʻou, pea haʻu pē ia tonu ki he hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taha ia e meʻa ʻoku totonu ke fakafokifoki e tangata ki ai. ʻOku mole hotau taimi he kuonga fakaʻosi ke tau polokalamaʻi ʻa e fononga naʻe fai ʻe Mōsese, pea mo e kakai ʻIsileli mei ʻIsipite. Mole hotau taimi, heʻetau polokalamaʻi, ko ʻetau lotu, ʻoku fai ki falelotu, ko e hiva, ko e malanga, ko e lau lēsoni, ko e drama, ko e action song, ko e fanga kiʻi skit ʻa e fānau. Mole hotau taimi. Kae ʻikai ke fakatokangaʻi he Kalisitiane, ko fē ho taimi ʻoʻou mo e laumālie. Fē ho taimi mo e ʻOtua. Fē taimi ʻoku lea atu ai e ʻOtua. Fē taimi ʻoku puʻi atu ai e ʻOtua ʻia koe. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia. He ko e hā? Ko e meʻa pē hoko, ke ʻikai ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, ko ʻetau tulemohe. Ko ʻetau liʻaki e fekau. Ko ʻetau tukutukunoaʻi e fekau. Ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻEkisoto pe ko e hā fakakehe. Fakatokangaʻi ʻeta kaveinga, ʻoku ʻikai ke ta nofo he ivi mo e mālohi e hā fakakehe ʻa Sīsū, ka kuo ta foki taua ki he ʻOtua. ʻA ē naʻa ne hanga ʻo, naʻe ongo mei ai e leʻo. Ko hoku ʻAlo pele ena. Mou fakaongo kiate ia. He ko ia naʻa ku fili. Ko ʻeku pele ena. ʻOku ua pē ʻa e matangaki ʻa e langi ʻe Solo. ʻOku ua pē. ʻUluaki, ko e ʻaho e papitaiso ʻe Sione Papitaiso Sīsū. Pea foki fā, kuo ongo mai e leʻo. Ko hoku ʻAlo pele ena ʻoku ou hōifua ki ai. Pea ko hono ua pē, ko e hā fakakehe. Ko e ongo foʻi kaveinga pē ia ʻe ua ʻo e misiona e lotu, Solo. ʻOku ua pē misiona e lotu. ʻOku ua pē. Ko e pau ke tau ō ʻo papitaiso e kakai kotoa pē, fakaʻilongaʻi kinautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, ka tau fai ʻa e fekau. ʻA eni ʻoku ʻuhinga ai e ʻEkisoto, ko e fekau ke tau fua e kolosi. Pea ko e kakato ia e foʻi misiona naʻe haʻu mo Sīsū. Ko ʻetau ō ki māmani ʻo malangaʻi ʻene kosipeli, pea ʻikai ngata ai, pea tau fua hotau kolosi ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Pea mo e taimi ʻo e ʻohofia kita he fili. Fakatokangaʻi Solo ʻa e mahuʻinga ʻo e māfimafi ʻo e ʻOtua. Kapau te ta nofo Solo he ʻaho ni. Kae kehe ka ta hoko atu. Ka ʻi heʻenau ʻāʻā lelei naʻa nau sio ki hono langilangiʻia. Pea mo e ongo tangata ʻoku nau tutuʻu mo ia. Taimi ko ē naʻe toki ofoofo ʻāʻā fakalelei hake e kau tangata heʻenau tulemohe mo ʻenau fiemohea. Toki fakatokangaʻi fakalelei, ʻoku lolotonga talanoa ʻa e foʻi toko tolu ko eni. ʻOku nau lolotonga tutuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua mo hono māfimafi. ʻOku ʻikai ko e māfimafi ʻo Sīsū ʻo e ʻAlo, ka ko e māfimafi ʻo e ʻOtua taupotu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau kei tui ai mo falala ai, ko e ʻOtua, ko e tahaʻi ʻOtua ia, ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope. ʻA ia, naʻe ui mei ai kitautolu ko e fānau ʻo e kakai tui, ʻo kamata meia ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope. ʻIkai ngata heʻenau tutuʻu mo ia, pea naʻe lea ange ʻa Pita kia Sīsū, ʻoku sai ʻa ʻetau ʻi heni. Pea maʻu ke ngaohi, ke mau ngaohi ai leva ha fakahekeheke ʻe tolu. ʻO taha moʻou, pea taha mo Mōsese, pea taha mo ʻIlaisiā. Ka ko ʻene lea pehē, ko ʻene lea puna pē. Solo, ko e anga ʻetau fai e lotu. Ko ia. Ua ue ke fuʻu ʻOtua māfimafi, ʻa ʻetau ʻikai ke tau ʻilo, ko e kelemutu au. ʻOku ʻikai ke taau ke u lea pehē. Ko au ko e louʻakau pē. ʻOku muka he ʻaho ni, pea paʻikele ʻapongipongi pea ngangana. Ko e taimi eni ko ē kuo aʻu ai ʻa Pita, fehangahangai mo e fuʻu māfimafi ʻo e ʻOtua, ka ke fakatokangaʻi ʻa ʻene lea puna. ʻOku sai ʻetau ʻi heni. Ke u langa ha fakahekeheke, ke taha ʻoʻou, taha Mōsese, pea taha mo ʻIlaisiā. Ko e lea puna. Ko e palopalema ia e lotu he ʻaho ni. Ko e lahi ʻetau lea puna he lotu. Ke tau tuʻu pē ʻo talatalakiʻi e kakai. Ke tau tuʻu pē ʻo fokifokiʻi e kakai. Pea ʻosi ange ko ia, ko au te u lava ʻo fai e meʻa ko ia. Pea tuku atu ke ke lava ʻo ke ke fai, ʻikai ke ke lava ʻo fai. Ko e mahuʻinga ia e māfimafi ʻo e ʻOtua. Heʻikai ha taha ia ʻe Solo te ne ikunaʻi ha meʻa taʻe kau ai e māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ikunaʻi he tangata ʻoku kau ai e māfimafi ʻo e ʻOtua. Monūʻia ha kakai ʻoku nau ʻilo. Ko e ʻOtua ʻe maʻu ai hono toketā. Ko e ʻOtua ʻe maʻu ai e mataʻitohi ʻene ako. Ko e ʻOtua ʻe hoko ai ko e sitā ʻi malaʻe vaʻinga. Ko e ʻOtua ʻe tupu ai e pisinisi. Ko e ʻOtua, ʻa ia ko ʻetau pehē pē ʻo fakalau e ʻOtua, ko hono māfimafi kotoa pē. Pea ko e māfimafi ko ia, fakatonuleaʻi ʻe Paula pē mei he ʻIpiseli, ko e kelesi ia ʻa e ʻOtua. Ko e kelesi, ko ʻetau ngāueʻaki e māfimafi ʻo e ʻOtua ʻi he Fuakava Foʻou, ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea mei he tohi ʻo e lēsoni ʻo e Fakakehe. Pea ʻikai ngata ai, ka ke fakatokangaʻi, lea puna naʻe fai ʻe Pita. He ʻoku feʻunga pē ia, he naʻe ʻave pē ʻe Sīsū kei kakano. Feʻunga pē ia ke lea puna. He ko hotau natula ia ko e lea puna. Ko e fie hā, ko e fie poto, ko e fakaanga. Ko e hotau natula fakaetangata ia. Pea ko e malanga pē ko ē ʻa Pita heʻene tulemohe, ʻikai mahino ki ai e talanoa, pea pehē atu pē, sai ʻemau ʻi heni, ke mau langa ha fakahekeheke ʻe tolu. Ko e ʻuhinga ʻa Pita, ke ne langa ha kiʻi fale. Ka ke fakatokangaʻi ange ʻa e fuʻu taʻemaʻusia ʻa e ʻaposetolo. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga hono ʻave ia ki moʻunga, ko hono ʻuhinga ke ʻalu ʻo nofo ai. Ka ke ʻalu ʻo mātā e langilangi ʻo e tokotaha ʻoku ne maʻu ai ʻa e moʻui mo e lelei kotoa ʻo e māmani. Solo, ko e talanoa fakaloloma e talanoa ko eni. He ko e talanoa ʻi he kakano mo e uho mo e loloto ʻo e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Pea mo hono fuʻu mafi, mo hono māfimafi. Ko e toʻutangata ʻo taua Solo, kuo nau ʻosi kalokalo mei he māfimafi ʻo e ʻOtua. Ka ko e fakatokanga mei he polokalama ni, ʻoku ʻikai. Pea heʻikai, pea ʻoku tapu ia ke tau hanga ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e mafi mo e māfimafi. He ʻoku ne fakatou aoao. ʻIkai ngata heʻene toʻa he fepaki, ʻikai ke ngata ai, ka ko ʻene toʻa he fakamaau totonu, pea toʻa he ʻofa, toʻa he melino, toʻa he fakamolemole, ko ia naʻa ta lave ki ai he polokalama uike kuo ʻosi. ʻA e faʻahinga māfimafi ʻo e toʻa ʻa e tangata, pe ko e toʻa ʻa e ʻOtua, ke sio atu pē ki hono kalusefai hono ʻAlo. ʻA ē, ʻoku ʻikai faingataʻa ke ne pehē atu ʻauha. Kae longo pē mo hono mafi, mo ʻene toʻa, kae tukuange ke vaʻinga māmani ʻi hono ʻAlo ʻofaʻanga. Kae makatuʻunga ai ha moʻui ʻa e māmani. Pea nau ʻatā e hala ki he moʻui māʻoniʻoni, ke nau aʻusia e puleʻanga, ʻa hono puleʻanga. Solo, ko e faʻahinga mafi ʻa e ʻOtua ʻoku kalasi. Ko e mafi ʻoku ʻi ai ʻa natula. ʻOku ʻi ai ʻa e peau kula. ʻOku ʻi ai, ko e mafi ia ʻo e tāfea. Naʻa ku sio hifo e polokalama ʻi he ongoongo ʻi he afā ko ia naʻe tō ʻi Fisi. Te tau fakatokangaʻi e mafi ʻo e ʻOtua. Ko e mahuʻinga ʻo e lotu mo e tangata Kalisitiane, tomuʻa manavahē ki he mafi ʻo e ʻOtua mo hono māfimafi. Kae hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo ʻa e ilifia mo e manavahē ʻia koe. ʻO aʻu foki ki he mafi ʻo e ʻOtua ʻi he mate. ʻOku ne pule ki he moʻui, ʻoku ne pule ki he mate. Pea fakatokangaʻi ange. ʻA ʻetau hangē ko Pita. Malanga pē ʻo fakahekehekeʻi e ʻOtua, ʻa e fuʻu mafimafi e ʻOtua. Ke langa ʻa e tafaʻaki ko ia. Solo, ko e mafimafi e ʻOtua, ʻoku ʻi he moʻui mo e mate. Pea ko ʻetau manavahē he mate. Kuo pau ke tau aʻusia e mate. Ka ko e mafimafi ʻa e ʻOtua, ko e mafi ʻa e ʻOtua. ʻOku talanoa ki ai e lēsoni ʻo e hā fakakehe. Ko e ʻuhinga e hake ki moʻunga ki he hā fakakehe. Ke kamata, ke nau talanoa ʻa e foʻi toko tolu ko eni. Naʻa nau hanga ʻo kamataʻi e ʻEkisoto mei ʻIsipite ki he Kēnani. Mōsese ia. Pea mei ia ʻIlaisiā kia Malakai. Ko e hala fononga ia ʻo e talatala meʻa fakapalōfita, ʻa e kau palōfita, ki he muiaki ʻo e fononga, hala fononga, ʻo e fononga mai ʻa ʻIsileli. Pea aʻu mai leva kia Sīsū. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino heʻene tuʻu he funga moʻunga ʻo Heamoni he hā fakakehe. Ke fakapapauʻi ko ʻene misiona ko e kolosi. Ko e kolosi. Ko e kolosi, ko e ʻEkisoto ia ʻa e sino hā mai ʻo Sīsū mei ʻi māmani ki he sino fakalangi. ʻA ia ko ʻene pekia ia, hono kakano, kae toetuʻu mai hono sino fakalaumālie. ʻA ia naʻe tuʻu ʻaki ʻe Mōsese mo ʻIlaisiā, ke fakamoʻoniʻi kuo aʻu e fekau ki he faʻahinga ʻo e tangata. Kuo haʻu ʻa Sīsū ʻo takitaki pē tangata ʻo ʻave, ʻo teuteu ke nau mamata ki he ʻEkisoto, ko ʻene fua e kolosi mei Kalevale, ke aʻu ki he moʻunga. Pea ko ʻene pekia leva, ko ʻene ikunaʻi ia mate, mo māmani mo e kakano. Kau ai ʻa Pita mo Sione, mo Sēmisi. Ka kuo pau ke toetuʻu mai ʻi he sino Mōsese, ʻIlaisiā, pea mo Sīsū, ko e ʻEkisoto ia ki he puleʻanga taʻengata. Ko e leʻo naʻe ongo mei he langi naʻe pehē, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga ena, kuo u hōifua ki ai. Mou fakaongo kiate ia. Ko e mahuʻinga ia ʻo ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻE Solo, ko ʻeta talatalanoa ʻi he mahuʻinga ʻo e mafi ko ia. Ka ko e mafi ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai moʻui, ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai mate. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻa e liliu kotoa pē. Ko natula ʻoku ʻi he ʻOtua, mafimafi kotoa e ʻOtua. Solo, ta fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama ʻi he mafimafi ʻo e ʻOtua. ʻA ia, te u hanga fakamāʻopoʻopo. Pea ko e fakamoʻui, ko e fuʻu mafi ia ʻo e ʻOtua. Tala mai ange ha mafimafi ʻo e ʻOtua ʻoku ke ʻilo ki ai ʻi he Tohi Tapu. Te tau fakalau e ʻosi, poʻuli, ʻaho, poʻuli, ʻaho, poʻuli, ʻi he mafimafi ʻo e ʻOtua. ʻE fakamoʻui ʻo Lāsalosi pea mei he mate. Naʻe fokotuʻu ʻe Sīsū ʻa Lāsalosi ko e mafimafi ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, naʻa ne fakamaʻa e kilia ʻe toko 10, ko e mafimafi ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, hangē ko e lea ʻa e tohi Fakahā vahe 7 veesi 12, fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau polokalama ʻo e mafimafi ʻo e ʻOtua. Pea nau hū ki he ʻOtua ʻo pehē, ʻĒmeni. Ko e tāpuaki mo e kolōlia, mo e poto, mo e fakafetaʻi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e mafai, pea mo e mālohi, ʻe lau ia ki hotau ʻOtua, ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e ʻēmeni ko ia. Full stop. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai e mafimafi. ʻOku ʻikai ha mafimafi ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. Mo e veve kotoa ʻoku ʻi he māmani. ʻOku fakamāʻopoʻopo e kaveinga ni he tēpile fakalaumālie ʻo e pongipongi ni. Mo hono kaveinga, ko e mafi ʻo e ʻOtua, ʻoku tuʻu pē ia ʻI he foʻi meʻa ʻe ua ʻe Solo. Fakamāʻopoʻopo kātoa ʻo e mafimafi ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu pē foʻi meʻa ʻe ua. ʻUluaki, ko e ʻofa, ua, ko e fakamaau totonu. Ko ʻene ʻosi ia. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e ʻofa, ko ʻene ʻosi ʻauha e lao. Tohi lao naʻe haʻu mo Mōsese. Ko ʻene ʻauha e lao. Fakaʻauha pē e ʻofa. Kanga ia ʻa e lao. Ko e ʻofa pē. Pea mo e fakamaau totonu. Pea ko e fakamaau totonu, naʻe kumi ʻe Sīsū e fakamaau totonu ʻi māmani, ʻo ne toki maʻu ia ki he kolosi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻene fou he kolosi. Mo e tuʻutuʻuni e mafimafi ʻo e ʻOtua. Fou he kolosi, ko hono ʻuhinga, ka ke ʻilo ai ʻa e fakamaau totonu. He kapau ʻikai te ke fou ai, te ke hē. He ʻikai te ke fakamaau totonu. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku fua kolosi, ʻoku ne ʻilo ʻe ia ʻa e mafimafi ʻo e ʻOtua ʻi he fakamaau totonu. Mahuʻinga e fakamaau totonu ke moʻui e tangata. He ko e ui ia ʻa e ʻOtua hono mafimafi, ke ui ʻaki kitautolu ki hono puleʻanga, ko ʻetau moʻui faitotonu. Ko hono ua, ko ʻetau moʻui fai ʻofa. Fakamāʻopoʻopo mo hono tāpuni ʻeta polokalama tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, fakamāʻopoʻopo ia meia Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui, te ne maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko ia kotoa pē ʻoku taʻetui, ko ia ia ʻe ʻauha. Solo, ko e ngataʻanga ia ʻo ʻeta polokalama fakalaumālie ʻi he ʻaho ni, ʻi he mafimafi ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo fakamāʻopoʻopo ʻe he Kosipeli ʻa Sione, ʻa e hā fakakehe he moʻunga, mo e ui naʻe fai mei ʻolunga, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. ʻIkai ngata ai, kae fakamāʻopoʻopo mai ʻe he Kosipeli ʻa Sione, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki māmani naʻa ne foaki ai hono ʻAlo. ʻUhinga pē naʻe foaki ai e ʻAlo. ʻUhinga pē ia ʻoku ke maʻu ai e ʻAlo. ʻUhinga pē ia ʻoku ke moʻui fuoloa, moʻui lelei, pisinisi tuʻumālie, poto e fānau he ako, lotu pea māʻoniʻoni, ʻuhinga pē ia ko Sīsū Kalaisi. Nautolu kotoa pē ʻoku nau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, fakamafaiʻi kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē naʻa mou meʻa mai ʻo peke ʻetau polokalama fakalaumālie ʻo e tēpile ʻo e ʻaho ni. ʻOfa atu kia kimoutolu, kole fakamolemole atu kapau ʻikai feʻunga ʻa e kaveinga mo e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu, makatuʻunga pē he folofola. ʻOfa atu kiate koe Solo, pea mo e ngāue ʻoku ke ʻofa ke tāpuekina koe, pea fakamonūʻia koe he Laumālie Māʻoniʻoni. Hokohoko pehē pē ʻa e mafi ʻo e ʻOtua ngāueʻaki e polokalama ʻi Viponi. ʻOfa atu ki he kāinga Tonga kotoa pē naʻa mou ʻinasi ʻi he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, kau tatau atu. Mālō Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu he lava lelei ko ia e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni, fakamālō atu kāinga ʻi he mou lava ke mou muimui mai heʻetau polokalama, fakaafeʻi atu kimoutolu he taimi tatau pē uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō Solo.